Ladies and gentlemen, presenting to you Western Visayas. Kami mga ate. Go! Kami mga ate. Halin sang una, tugtog subong. Mga ate, ari man gihapon. Kami natingog sa Aklan, Antiki, Capiz kag Iloilo. Apang upod Negros, Occidental kag Guimaras, upod Panamon. Amon pista, ati-atihan, dinagyang kag pinirayan. Pero may ara man kami, maskara, kag magkahan. Damo kami bugas, prutas, isda, kag kasapatan. Pero labi sa tanan may kalamay kami kag utan. Sa panakton may ara man kami nagabuhat sang ginatawag nga hablon. Gani kung kamo maglagaw tan-awan nyo kag inyon. Mga simbahan namon. Mga sino? Kada banwa may ara, pero dira mo makita ang pagtatap namon. Ang tuta namon puwerte gid kaayo para sa amon kinahanglanon.